Chowmuhani Police Station angkang arlo ke-ongdung aron ri ahele kenep ponlong lapen bang kethom atum kachingnang. Thangthang niphai 24 arni Diphu Police Station angkang arlo Karbi Anglong SP kapinkhat pon special operation asai dengpon. Arni kangsam apor malom laso operation kiri kakuruk asai kedeng ponlong ahut Nayanmoni Barman SP Crime, Inspector JS Khobung OC Diphu Police Station lapen staff do-an atum SDPO Maibang, CRPF Birla CDO atum chelangsi kiri kakuruk pon bang kethom atum aphan nep ingnang ponlong, laso ahut aron ri ahele ta ke-ongdung pen nep ponlong. Kachingnang chek atum amen lake Nijesh Langthasa arta ningkan 30, Nongwan Dilanggi Borlangpher, Manik Haflongbar lapen Kumud Rothai Phonglo Adarsha Dhansiri asor pusi pangthek ponlong. Labangso kiri kakuruk asai kedeng pon ahut chek aphang alongsi polythene phanhetsi kapatulo, laso ahut Nijesh Langthasa, Nongwan Dilanggi Nailalung Diphu Police Station keparlo isi AK series rifle magazine, kethom 32 pistol lapen magazine lapen kethom live hand grenade nep ponlonglo, mobile phone setame hini long ponlo lapen do-an aphan seta aron ateng pen seize ponlo. Bang kethom aphan ta lamhoi pabon ponsi Diphu Police Station along case number 10/24U/S120B/387 IPC R/W section 25/25A/35 Arms Act 1959 aron pen lamhoi pabon ponsi hem kangsam thap ponlo pusi Karbi Anglong SP pen nangpachinidun. এটা বিশেষ সূত্ৰৰ খবৰৰ ভিত্তিত আমি কিছুদিনৰ পৰা আমি এটা অপাৰেশ্যন লঞ্চ কৰি আছিলোঁ। কিছু লোকে হাথিয়াৰ একত্ৰিত কৰিবৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা কৰি আছে, কিবা সংগঠন খুলিবৰ কাৰণে, এনেকুৱা ধৰণৰ খবৰ এটা আমাৰ তাত আছিলে। সেইটোৰ ভিত্তিত আমি যোৱা তিনিদিনৰ পৰা এটা অপাৰেশ্যন চলাই যোৱাকালি আমি চাৰিজন লোকক কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সম্ভৱ হওঁ ধনশিৰি এলেকাৰ পৰা আৰু ডিলাংগি এলেকাৰ পৰা। আৰু তেখেতসকলক আমি সোধ পোছ কৰি আমি ডিমা হাছাও লগতো আমি যোগাযোগ কৰোঁ, ডিমা হাছাও SP-ৰ লগত। আৰু তেখেতসকলৰো কিছু তথ্য আমি পোৱাৰ পিছত একেলগে আমি জইণ্ট অপাৰেশ্যন কৰি আমি ডিলাংগি এলেকাৰ পৰা কিছু আমি অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। তাৰ ভিতৰতে এটা AK-47 rifle with magazine, তিনিটা .32 pistols with magazine আৰু তিনিটা হেণ্ড গ্ৰেনেড আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু আমি চাৰিজন লোকক ইতিমধ্যে আমি কৰায়ত্ব কৰি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। আমি আৰু তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ। কোনোবা সংগঠন নতুনকৈ কৰাৰ কাৰণে বা কিবা তেনেকুৱা? আমি সন্দেহ কৰিছোঁ, সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ, এনেকৈ সেইটোৰ ওপৰত আমি এতিয়া বৰ্তমান ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। এই চাৰিজনৰ উপৰিও আৰু ছাৰ কোনোবা ধৰিব পৰা সম্ভাৱনা আছে নেকি? সম্ভাৱনা এতিয়া থাকিব পাৰে। আমি ইনভেষ্টিগেশ্যনত এতিয়া নেক্সট ষ্টেজত যাব। এই ডিমা হাছাওত মাজতে আপোনাৰ ছ'চিয়েল মিডিয়াত কেইজনমান ল'ৰাই বিশেষকৈ আৰ্মি পোছাক পিন্ধি পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ মন্তব্য দি আছিলে, তেওঁলোকো এইটোত মানে কেছত জড়িত হ'ব পাৰে নেকি? এতিয়া তদন্তৰ কালতহে গম পোৱা যাব। হয়।